but because they wanted the freedom to become an independent country, a referendum was held. But in reality, now they are even among the poorest country in Asia and even in the world. Then why we have to be know the geological of Timor Island? Just think about a strong earthquake happens, it very likely impact to Indonesia, which is near of Timor Island, right? So where is the Timor Island? Geographically, the Timor Islands are located between two major continents, namely the continent of Asia and Australia. The mountains that are part of Sunda are dominate the northern part of Timor Island, especially in the territory of Timor-Leste, while in the south there is a lower plateau gradually decreasing toward the coast. Timor Island is the Rana, result. Ya Pak, Rana, can you open your camera so everybody can see ini, you to present it? iya Pak, bentar. Okay, please continue. Sudah Pak. I'll continue. Timor Island is the result of a collision between two large plates, namely the Australian continental plate and the Banda Archipelago earthquake. The Banda Arc consists of a pair of island arcs, namely the outer arc, non-volcano, and the inner arc, volcano. The inner volcanic arc consists of a volcanic island chain that has been active since the late Miocene. The volcanic island arc can be divided into three parts: a southern inactive sector, a central active sector, and inactive sector at the northern end. The island of Timor is a part of the outer non-volcanic Banda Arc that is formed on the collision zone between the Australian continental plate or southwestern Pacific edge of Australia in the south and the subduction system associated with the Banda Arc in the north. So this is the tectonic model of Timor Island. The first is imbrication model. Imbrication model focuses on the multi-level overlap of the rocks layer. The second is overthrust model. This model emphasizes the horizontal movement of rock layer. And the third is of upthrust model. This model discloses the upward or uplift or deeper rock layer. In general, rocks on Timor Island can be grouped into three different stratigraphic or sequences. The first is paraautochthon. Paraautochthon consists of rocks from the southwestern edge of Australia and often called Australian facies. The second is allotochthon, consists rock from Banda and Eurasian facies. And the last is autochthon unit. This is the Timor facies. The native people in Timor Island believe that the island of Timor was once a sea, while the island is Monakaan. This meant that the Timor Island is experiencing uplift. This is proven by the discovery of remains flora at an altitude of more than 1,000 meters. A natural disaster geological is natural disaster that occurs due to energy factor from within the earth. Earthquakes are vibration that occurs on the surface of the earth due to a pseudo release of energy from within that creates seismic waves. Earthquakes are usually when the movement the earth is fast. Based on its seismotectonic characteristics, Timor Island is include the highly active earth zone and active continental edge. Tectonic processes resulting from the sharpening that occur from the movement of the Indo-Australian plate. The position of the Timor Sea is a subduction path to the north. So the conclusion is a large fault such as the Timor Thrust Fault play an important role in shaping the landscape and geological structure of the Timor Island. The movement of tectonic plates, especially faults that form in the region, can cause tension and energy accumulation in the Earth's crust. When this energy is released in the form of an earthquake, significant shaking can occur in the Timor Island,
region and its surroundings. Taking into account this geological condition, continuous tectonic activity in Timor Island makes the region vulnerable to earthquakes. Existing geological conditions, such as the presence of fault mountains in subduction zones, increase the potential for strong earthquakes and can often have a significant impact on local people. I think that's all from my presentation. Sudah, Pak. Thank you, Rana. You presented well using English. Um, Overall, from your presentation, it's only 5 minutes, I think. So I give each one of you is around 10 minutes. So we have 5 minutes more time to uh, receive some question from all of you, Pak, mic girlfriend. Bapak di mute, Pak. Sorry. Thank you, Rana. You present in English. You have a good pronunciation. Maybe you should practice more and writing more in English. I think it's very good for you. We have five, I think, 4 minutes more time to asking Rana some questions. So anyone, if you have any question, you can ask her in Bahasa Indonesia or in English. So please, if anyone have a question. And also, the there is additional plus if you asking a question. So anyone, please ask something to Rana. Nggak ada ini? Nggak ada pertanyaan? Nggak ada yang mau nilai nih? Ada Pak, ada Pak. Baik, saya akan menanya kepada Rana. Perkenalkan, nama saya Miki Ridanti dengan NIM 23136071. Pertanyaan saya yaitu, apa yang menyebabkan Pulau Timor rentan terhadap gempa bumi? Sekian, terima kasih. Silakan Rana, jawab aja langsung berapa. Boleh pakai bahasa Indonesia, boleh pakai bahasa Inggris. Menurut saya, kenapa Pulau Timor itu rentan terhadap gempa? Karena berada di wilayah yang terkena sesar, terus adanya aktivitas vulkanik, kemudian ada daerah pegunungan, dilewati oleh rangkaian pegunungan. Jadi kalau ada pegunungan biasanya terjadi gempa. Gunung Panggilan juga. Tidak, Pak. Oke, sebenarnya kalau mau jawab itu ya harus ada datanya dulu ya. Contohnya apa misalnya gempa di Timor yang mungkin 5 tahun terakhir atau 10 tahun terakhir gitu ya, ada datanya enggak? Terus berapa kali dia frekuensinya gitu, sampai dibilang dia itu memang benar-benar apa namanya tektonik aktif. Terus kalau udah dapat itu kita dapat juga nanti
oh berapa sih misalnya kecepatan lempengnya di sana gitu ya. Ada data-datanya sebenarnya kalau bisa mencarinya. Jadi kalau mau bilang, oh apakah semua sesar itu punya gempa, tidak juga ya. Eh, itu terlalu apa namanya? Kesimpulan yang terlalu dangkal itu kalau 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 di wah karena ada ini dari ini. Itu sama kayak kalian kalau kalian sakit gitu ya, semua sakit kalian kasih obat paracetamol gitu. Sakit gigi paracetamol gitu. Sakit apa lagi? Sakit mata pakai paracetamol juga gitu. Jadi terlalu general gitu. Jadi harus ada alasannya. Ya, jadi kalau kalian mau cari itu tolong disertai juga sama data pendukungnya gitu ya. Oke, ada lagi pertanyaan? Ada? Thank you Rana for your presentation. Maybe I will use some of your. Pak, saya mau nanya, Pak. Silakan. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Leo Valensa Ragi. Saya ingin bertanya kepada Ratna terkait dengan isu-isu yang beredar sekarang, yaitu banyak sekali beberapa gunung api yang ada di Indonesia sedang aktif. Dan juga ada isu-isu tentang tsunami yang akan melanda di Padang. Menurut saudara, mengapa faktor-faktor apa saja yang membuat gunung-gunung api tersebut aktif dan apa yang harus kita lakukan sebagai orang yang memiliki keilmuan di bidang tersebut? Sekian, terima kasih. Ini juga nih pertanyaan ini, ketahuan nih jarang kuliah deh nih. Pertanyaannya tentang ini ya, tentang daerah timur kalau bisa ya. Salah satu ini Rana ini kan dapatnya di Pulau Timor ya. Nah, itu kan kalau Padang nanti kalian mau tanya lah sama orang Padang gitu ya. Dapat Sumatera Barat atau daerah Sumatera. Tapi kalau mau jawab silakan aja Rana. Kurang paham, Pak. Valen. Jadi gini Valen ya. Kalau misalnya Ya, Pak. Ancaman ya pasti adalah ancaman gitu ya. Sekarang pertanyaannya adalah kalau ditanya kenapa gitu ya, semuanya bisa aja gitu ya. Kalau dibilang apakah semua ini apa namanya gempa atau tsunami pas di Krakatau ya, kemarin anak Krakatau meledak ya, tsunami kan Banten kan, itu kan bukan ini ya, bukan karena gempa tektonik kan, bukan karena sesar ya, karena runtuhan dari meledaknya gunung anak Krakatau tahun 2000 berapa ya, 2018 kali ya misalnya ya, yang vokalis Seventeen meninggal itu tahun kapan tuh? Saran itulah, Pak. Sekarang lah kamu baca berita gitu ya. Jadi kalau ya, kalau kamu emang mau tinggal jauh-jauh dari ini, dari potensi ya, jangan di Indonesia tinggalnya di itu tuh, di kutub selatan kalau mau, sebelah penguin tuh kamu tinggal gitu ya. Tapi bukan itu pertanyaan yang bagus gitu ya, kalian ya. Coba sekarang misalnya, apa misalnya bukti-bukti tsunami ada gitu ya, di Padang misalnya, sejarahnya ada nggak gitu ya. Kita percaya kan, kalau kamu kan percaya sama ini kan, mantanmu balik lagi kan sama kamu kan, kan sejarah itu kan harus ada gitu ya. Nah sama gitu, ada sejarah tsunami misalnya di Sumatera Barat misalnya, ada nggak di mana jejaknya gitu, kalau ada nggak korbannya misalnya, ada nggak peradaban di sana gitu ya. Mana dulu kalau misalnya orang Belanda itu kesini, ada nggak dia punya catatan tsunami misalnya di Sumatera Barat, atau nanti kalau di sana di Timor ada nggak itu sejarahnya di Timor misalnya, daerah mana, apa catatannya, apa sumbernya gitu ya. Nah, itu yang patutnya bisa kita pelajari gitu ya. Baik, Pak. Tapi kalau hanya bilang oh ini ada potensi ini gitu ya, sama kayak tadi gitu, paracetamol semuanya gitu ya, susah kita ininya. Oke, ada 2 orang ya. Baik, terima kasih, Pak. Oke, ada lagi? Ini saya mau dulu ya komentar dulu. Ada, Pak.
Siapa nih? Adam Zidan, Pak. Silakan. Perkenalkan, nama saya Adam Zidan dengan NIM 23136035. Saya ingin kepada pemakalah, apa yang menyebabkan terjadinya gempa bumi di Pulau Timor? Sekian, terima kasih. Silakan jawab, Rana. Terjadinya gempa bumi di Pulau Timor itu bisa disebabkan karena adanya deformasi lempeng bumi. Kemudian deformasi lempeng bumi itu adalah perubahan bentuk atau gerakan lempeng tektonik yang membentuk gerak bumi. Pulau Timor ini kan berada di daerah zona subduksi, di mana lempeng Indo-Australia menyusup di bawah lempeng Eurasia. Menyebabkan wilayah timur ini bisa mengalami pengangkatan, perlipatan, dan persesaran.